jirpo lapen jirpi atum kam kave mate rong asor kam keklem atum, nokek nokpak ke-ot atum ke methang keklem asai ale kachetheklong henlo. Kereng avarsai ta lo, lapen kerengji aphan lapen penap kopisi klemji ma, lapen penap kosonsi damji ma, laso aputhak kecheharjak-ikji aphan abangke ejakong pen keklem henlo. Ejakong pen keklem pulo tangte ilitum kadokave sitame kam keklemdet atum ke keklem ason kopima kachetheklong, lasi ilitum te kam klem atum abangke ning cheparong lahenlo. Mo chiklo salary longpo, mo chiklo lason longpo, mo chiklo lason longji pu ning chethedam athai kavedet atum mate jasemet ku nokpak ke-ot atum ke emethang keklem asai angthek kachetheklong henlo. Kereng-et aphan lapen mo aphi eso esu atum aphan kechorapji lapen ehem asor esomar atum aphan lo pacharliji lapen chipho chiro don rap le chihumriji ta kacheharjak-ik ke nangli neli kam kachoklem halabangso angthek henlo don atum. Ajir ding ulo, ake-ong kali pusitame ku nokpak pen kepajirpo penang an ajir dinglo. Laso angbong thek an un an keklem thek. Lapen non amat ilitum Karbi Anglong along keklem kejoinei kopi ahormu pulo tangte kove katiki henlo. Kove katikiji aphan joike achili ta dorsose lapen hanglo kaling, enlo kaling ta achili ta do lapen longlo joike. Ke pini neli penang an ajir keding aningkan pen asapso biri tikilo, kove tikilo, non patheji dokdok dardak apor saidelo. Ke pini nanglitum ta malomso kijuilo, ajatlo neli ta pan pen kachevangve ajir ding pilang. Hapu parai abangke penang an ajir dinglo, non patheji dokdok dardak saidelo, video pen elo nanglitum theklong tahai di. Hala pu parai pu arleng ber lapu chichar an nanglitum ta langtha lapen pu neli ar-e sitame penang an chichar an hemek thek an abangke ejakong dochit an abangke elo. Lasonsi klembom dambom pulo tangte keklemji aphan sitame cheharjak mesen lapen ining ta karong do, kam keklem asonthot kareng me ke ridam eta long athai ave. Athema kaselet ledai atum aphan neli selet duk sitame kaselet le atum ake-en pido. Si hala kaselet ledai atum aphan pini klemdetlo te penap hadak klempo. Morui ladak tanglote morui hadak klempo pu ilitum kadokave sitame isi atir kache-en aphan ajakong do. Si kaselet le atum ke bang kadokave le keminta pusitame keminta chethan unde. Lapen kaselet le atum ke kam keklemji aphan alangtum aning chepahohe lapen matha pame klem pame. Si ilitum keklem asai non amat Karbi Anglong ahavar arlo ke kejoinei lapen pudam-et pulo tangte best of the best ke keduk kelak atum aphan keklem sai keklem thek ke kove katiki henlo don atum. Itum Karbi Anglong ahavar inglong thepik piklang, inglong dopiklang. Karbi akhei atum longle ave pu itum chethanthe. Jongsi arlo a-background along itum checheck dam-etlo pulo tangte sitame ilitum akhei atum kejui pangtar, keklem pangtar punang, kejui pathonglak lapuson abangsi ongnak pen ajok ilitum achokam amo kachingthurji aphan sumpik hangjang don atum. Si ilitum Karbi Anglong longle dolang, ilitum inglong arlok tame ilitum alongle ke-ongpi do, Karbi atum alongle. Si non neli nangpaklang lahelo. Ningkan ko-an aphrang neli ke lo non penang pen pathelo. Penang athe liklong ningkan lo. Si ilitum akhei, ilitum ove kimi atum jui chot lapen easy money aphi hungdunde ra methang ajakong pen choklem chodam pulo tangte kadokave keklem kethek ahut ma kadokave kelong ahut ason thak nangli pen neli sitame kelongdunji ajakong do lapen kelongdunji atovar do pu itum matha nang. Si hala dontin mate anuttin ove kimi atum sitame kam keklem le sele le dai pon tame ilitum kaprek akam itum choklem nanglo, bang nangpu me me, bang kaheno nangjong me me asai nangli pen neli klemjok plotpo. Jongsi ilitum alongle chetvet along sitame ahokpet asai jongsi itum klemlo pulo tangte lapen helo nangli neli lapen ilitum akhei aphan chokam amo kemesen kevanji ke. Pini avideo pen pu-an le chetong chot nang ante kaprek apor kaprek avideo pen le chetong thulonang, pini aphan abangke dome thakme.